Nosotros, yo y Juanjo, formamos parte del grupo de contratiempo que se llama Prohibido Leer. Es una forma de hacer declamación, pero lo que escribimos lo hacemos de memoria para poder tener más control del texto. Como parte del evento tenemos invitado a Juanjo, que ya lo conocen en la comunidad. Y a Leer, que está esperando por Jesse allá afuera. No, que está pendiente el teléfono. Ya conocen a Leer. Anyway, quiero dar las gracias a Eli y a Raquel que van a tocar música. Poema. Ok, gracias por venir, Jessy. Quiero dar las gracias a todos por venir y nada, disfruten el evento. Acá entonces. Yes. Sigue la música. Somos el adiós y la esperanza del hasta luego. Los ojos soñando delante y la vista fija atrás. Somos la nostalgia de la madre y la infancia retumbando bajo tu arcilla, bajo tu siena. Somos tus pedazos rotos, tierra marchita. Tus pétalos, las hojas caídas, el fruto al otro lado de la valla, rodando y rodando sobre el pavimento frío. Somos la mano callosa hablando la tierra ajena, y tu patio abandonado, y nuestras costillas llenas de anhelo.
Méranos tierra. Nos hicimos adultos. Y tú, nostalgia. Ahora somos los caducos. El trueque de los astros por farolas. El tráfico en la ventana. La lengua que se cuela en el inglés. Somos tú, tierra nuestra, tierra ciega. Somos el polvo que teme no devolverse a tus sendas. Somos la diáspora. La llegada. El orgullo estaba montado. Tío, padre, madre, abuelo y los abuelos de los abuelos se habían vuelto a reunir más por obligación que por tradición para la llegada de otro de los suyos. He venido porque me dijiste que venía. ¿Y aún está? Ya lo conocerá, abuelo. Ya lo conocerá. Y acá te almas de paciencia. Ya lo verá y quedará encantado. Tiene el mismito carácter tuyo. Fue hermoso y todo un caballerito. Estoy ansiosa porque lo conozcas. Habrá que ver que no haya salido como tu pai. Ese, por más que traté de encaminarlo, no sirvió para nada. ¿Se parece a mí? Parece unos cuantos. La nariz es la mismita tuya. ¿Y los ojos? Los ojos los tiene como pistones. ¿Y la boca? La boca es de negro. ¿De negro? Pues no se parece a mí. ¿Qué fue? ¿Que tu hija salió con un moreno? Bueno, se parece más a tu familia de parte padre. Pero ya te dije, el carácter es puro tú. Hasta una gota rabieta le daban. No joda, escribe por su rasgo. Ya tiene que venir nervioso de por sí. Bueno, pero ¿y cuánto llega? Espérate. Ayer estuve agonizando. La frente le hervía de tanta fiebre. Me dio tanta pena verlo así. Pero incluso yo sufrí. Y mucho más aún a ser arrebatada así de repente. ¿Cuál es? ¿Aquel? ¿Ese que viene por ahí? El niñito. Tienes que haber aceptado por la nariz, ¿no? Bueno, pero llámale. Lorenzo, mi amor, ven acá, mi vida. Abuela, ven acá, mi niño, ven acá. Mira, para que conozca a mi abuelo, Bayuán. Él es tu tatarabuelo. ¿Y May dónde está? Ay, mijo, sí. Tu May no se sabe ni cuándo llega y mientras más tarde llegue mejor. ¿Y ese otro niño quién es? Ese es mi hermano. ¿Tu hermano? ¿Tú estás viejito? No, Lorenzo. Aquí nadie está ni viejo ni joven. Yo morí viejo. Mi hermano a los 7 años. Tan pronto lo comprendió, Lorenzo se puso a sollozar mientras decía: pero sin poder derramar lágrima alguna. Las lágrimas pertenecen al mundo de los cuerpos vivos. ¿Qué mancha? Ay, no. Ay,
pero más por favor, disculpa, no traje tripié. Juanjo. Bueno, buenas tardes. Hola, buenas Me tardes. toca participar a mí. Antes que nada, gracias por apoyar esta causa, ¿no? La causa por la cual nos encontramos transmitiendo o haciendo esta presentación de Prohibido Leer es en apoyo y en solidaridad a Oscar López, ¿no? Entonces, desde la poesía queremos acercarnos solidarios a esto y vamos a ir a viajar un poquito en el imaginario de la inocencia, ¿no? La inocencia, y vamos a pasar por la tristeza, por la amargura, pero vamos a quedarnos también con un lejo de ansiedad, cuando deseamos, cuando queremos, cuando anhelamos. Vamos a recordar primeramente al padre del modernismo con esto que decía cielo y mar. Margarita, está linda la mar, y el viento lleva esencia sutil de azar. Yo siento en el alma una alondra cantar tu acento. Margarita, te voy a contar un cuento. Este era un rey que tenía un palacio de diamantes, una tienda hecha de día y un rebaño de elefantes, un trono de malaquitas y un gran manto de tisú, y una gentil princesita, tan bonita Margarita, tan bonita como tú. Una tarde la princesa ve una estrella aparecer. La princesa era traviesa y la quiso ir a coger. La quería para hacerla decorar en un prendedor, con un verso, una perla, una pluma y una flor. Mas se fue la niña bella bajo el cielo y sobre el mar, a buscar la blanca estrella que le hiciera suspirar. Y siguió camino arriba por la luna y más allá. Mas lo malo que ella iba sin permiso del papá. Cuando estuvo ya de vuelta de los campos del Señor, se miraba toda envuelta en un dulce resplandor. Y el rey dijo: ¿qué te has hecho? Te he buscado y no te hallé. ¿Y qué tienes en el pecho que encendido se te ve? La princesa no mentía y así dijo la verdad. Fui a buscar la estrella mía a la azul inmensidad. Y el papá dice enojado: ¿no te he dicho que el azul no hay que tocar? ¡Qué locura! ¡Qué capricho! El señor se va a enojar. La princesa se entristece por su dulce flor de luz, cuando de pronto aparece sonriendo el buen Jesús, y así dice: en mis campiñas esa flor yo se la di,
Son las flores de las niñas que al soñar piensan en mí. Viste el rey ropas brillantes y luego hace desfilar 400 elefantes a la orilla de la mar. Margarita, está linda la mar y el viento lleva esencia sutil de azar. Guarda, niña, un gentil pensamiento de quien un día te quiso contar un cuento. Seguramente todos identifican este poema. Con tanto cariño se los dejamos. Puedo escribir los versos más tristes de esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y gritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise. Y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso. A veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no la tengo. Sentir que la he perdido. Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella. Y el verso cae al alma como el pasto en los cielos. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta. A lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla, mi mirada la busca. Mi corazón la busca y ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles. Nosotros, los de entonces, ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto, pero ¿cuánto la quise? Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro. Será de otro como antes de mis besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero tal vez la quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido. Porque en noches como esta la tuve entre mis brazos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Aunque este sea el último dolor que ella me causa. Y estos sean los últimos versos que yo le escribo. Muchas gracias. Voy a concluir con algo de mi autoría y es algo que va buscando siempre y que no encuentra y que da vueltas y que circunda y que seguramente sucede en alguno de nosotros más. Luz y sombra. Yo no sé si acaso es que aparezco translúcido en el paisaje de tus mejores días. Solo sé que amaneceres y atardeceres los vivo y los respiro porque tu recuerdo los pintó. A veces, y solo a veces, soy como el vuelo de las aves que alineadas y distantes atraviesan sincrónicas tu cielo. Otras veces, tú eres atardecer dilatado y mis manos te acarician por detrás, como lo hacen los rayos del sol a las libertinas nubes. De vez en vez, soy silueta en la noche que se cuela en tus sueños. Y tú ahí, siempre tan exquisita, tan llena de calor, y me encanta cuando duermes. Se me hace un nudo en la garganta cuando un suspiro que nace se me ahoga en el deseo de tenerte, de besarte, de hacerte algún reclamo y de jugarme en ti. También
Soy bosque y en él gustoso te pierdes. Quedo a tu merced para que me devoren tus más lívidos encantos, para que lluevas, para ser tierra y pasto mojado, para amarnos. Eres aquel lago apacible cuando duermes. Su borde no existe, como tampoco existe el poder olvidarte, porque en tus ojos, tu cara, tus manos, siguen aún reflejados en mis pupilas hasta hoy mismo. Eres la sangre que corre por mis venas. Eres pasto teñido por el sol. Eres el aroma de las flores, la cadencia de las hojas seducidas por el viento, y yo soy el viento. Aquella luz que se filtra por la caverna, eres tú, y yo, quien se refleja en ella. Eres campo de esperanza. Somos entonces uno y otro. Somos dos. Somos luz y sombra. Tú eres la luz. Yo soy la sombra. Pero el paisaje más bello de mis días siempre lo serás tú. ¡Eva! Eso pues Pablo me duda. Sí, segundo. Y este es Very nice. qué talento, de verdad. Eso me encanta. Cuba linda. Despierta de ese sueño que es hora de luchar. A ese llamar patriótico, guarde tu corazón. Ven, no será simpático el ruido del cañón. Nosotros queremos la libertad, nuestro machete nos la dará. Vámonos, bolivianos, pequeños, vámonos ya. Que nos espera ansiosa la libertad, la libertad, la libertad, la libertad, la Esa es la versión de 5 años. Yo me voy con la de Lola, la de Lola Rodríguez de Tío. ¿Te acuerdas de Jiménez? Oh, pues ¿Te claro. acuerdas cuando cantaba esa canción? Kanye West cover. Está en I have the likes of Pablo on Facebook. They put the likes of Jose López. I told him he should work with her. Está todo el mundo cantando.
hablando ya ahora, ves, te digo, 4 palos y todo el mundo se vuelve. Como si fuera un barrio grande. Una piedra. ¿Y el que dónde está? Mira, José, viniste a desorganizar, ¿viste? Estás desorganizándome aquí. Estamos en presentaciones. Y como yo no tengo permiso, Arrocho va a reclamar. Ding dong! Huepa. ¡Ding dong! ¡Huepa! ¡Hola! ¿Quién es? It's Eduardo Arocho who wants to read a poem. ¡Yeah! The poet laureate of El Paseo. Okay. Kanye West. Janeda. Janeda, ¿no puedo organizar a la gente? ¡Es José! Okay. So I'm sorry I got terrible allergies today, but I'm going to read this poem. And I don't have my glasses. Oh, good. Anybody here? It's, I got a 150 here. 150 all? These are free. Oh, mira. 150? I win. Okay. This poem is an ode similar to, a Pindaric ode, let's just say. It's called Soldiers of the 100 Years' War. Oh, I love that one. Number 1, beginning. When a boat named Maine sunk in flames, Yankees set sail for Boriken. The Spanish fled. 4 isles they left for Old Glory to claim and complete her imperial reign. 2, invocation. Bandera atop a mountain cries for help. Another empire is after her wealth. Daughters and sons take up arms in defense. Protect your good pueblo contra crimes against humanity and imperial greed. We sing your brave names and remember your face. O soldiers, free us from fear. Return our faith. 3, prayer. Todopoderoso Creador del Universo, protect our brave soldiers gone to war, in the battlefield, in a prison cell. Bless their loving hearts, bless their valiant souls. Condone the sacrifice that brings us hope. Grant strength to their families, return them home. Almighty One, grow your love so that they may endure the constant attacks inside sensory deprivation gulags. Myth. Even in the tomb, Alviso does battle in stealth, mummifying himself in wet towels to repel the torturous X-rays that radiate from the cell walls of La Princesa de San Juan. Moral. Although physically absent for decades, in murals your faces are ever present. War will only end when the unjust colony is dissolved by the righteous daughters and sons. Soldiers, beware. Too many stars make an empire fall. Bandera que onde sola, victoria. The return. Upon your return, victory was declared. Chicago was stunned by the headlines, soldier receives a hero's welcome. Cameras gasped at your good, strong spirits. So smile. The prison bars on your portrait have been taken down. You're free to be touched, kissed, hugged. Parade with us, Grand Marshals. La Casita is singing. Bombazo cantando. We stand with Alviso and Lolita on this stage. Bate, witnessing our freedom. All right.
Not really. So I don't know. I didn't know what to read, so I just let people choose for me. So I'm gonna just read some old stuff. Hooray! Old school. Let me start with Oldie but goodie. yeah, oldie but goodie. That's what they always say. I hear it's true. Absolutely. Oldie but So in the spirit of Oscar, I'm gonna read a poem called "Waiting." I wrote this poem while I was literally waiting outside of Cook County Jail. I was bailing out my mother. And I started thinking about all of the political work I do to free Oscar and about mass incarceration of like people of color and how people hear mass incarceration of people of color and they think about men, right? They think about brown men, black men, and no one ever thinks about women like being in jail when we're just as fucked up, right? And so I wrote this poem because my mom was in jail. I would never read this in front of her. No, I did once actually, but I won't do it again. And so I just wrote this poem because I felt like I needed to process and think about women in jail and the effects on their families, because we often think about fatherless families, but there are a lot of motherless families in this community, right? So waiting. On this day, the trees danced in unison above 26th Street. White fences stretched their fingers towards the sky, reaching towards salvation. Brown faces surround me, expressionless, festering internally with disgrace, feet shuffling like spades. She lurks inside, takes long strides, agile, weightless, always calculating and concocting, shifting from hip to foot, heel to toe, prowling from wall to wall, gaze steady, breaths deep, constant, chest tight, heartbeat races, veins pulse scarcely, veins thin like eating disorders, veins skinny like the needles that wore them down in the first place. Her tongue tipped, thar, desert cracked, parched and in shock. Her body reacts to demons being exorcised. The rape of her addiction, the clinging on with talent she's left stripped, body is bleached clean. For 21 days her roaring echoed for miles. She only knows 2 prayers and has no rosaries of plastic beads to bleed for her. Mother, in baby blue pajamas, waits while I, flourish seed she planted, does her bidding. She prepares her paper-thin bedding for me to lie in once again. On 26th in California, I watch women, men, and children in thrift store fits that don't fit. Parents walk in, leave kids in parking with La Virgen. Hands pressed together on sunscreen decal, resting on rear windshield, watching over them. Parents walk past me, swearing profusely, refusing to listen to their brains. This bale is our bread. Their hearts sprout legs strong enough to sprint without their permission, without reflection, never asking, who is this benefiting? Sheriffs pass me by. I'm stealth, since stealth is better than invisible. They don't want to acknowledge my eyes or face. My rage, I turn the page, rereading Grito de Vieques. Lump in throat prevents me from lighting Newport. I'm asked for the time again, 21 times this hour alone. The universe is taunting me. A passing social worker discusses the unfortunate death of one of her clients with a co-worker. Apparently, she had 4 children. Did you watch Bad Girls Club last night? Girl, she's pacing faster now. Mother knows she's almost free. Little does she know she can never attain freedom because she is both lock and key. Scheming hustles to invade her temple's newfound purity. Salivating anticipation of ingesting a viscous, putrid manifestation of colonial agony. Numbing of collective pacifism. Taste of complacence. Genocide of mothers is among us. Will we even weep? My eyes swell, leak, flood sporadically and burst. I lick my lips. Salt reminds me of ocean I could be swimming in alone, uninterrupted, embraced by nurturing, calming waves. But instead, I'm standing on concrete outside this asylum concentration camp, crying and trying to hide wet cheeks from strangers' stares, while inside they exchange broken women for dividends on 26th and Cali.
read this poem in a long time, so we'll see how it comes out. It's called Chet T-shirt. I can't stand you. Yes, you with the peace sign tag Converse, thick Ray-Ban rims, and green silk screen Che Guevara T-shirt. I came to march and defend on various occasions with Mexican flag on one. Then your offensive disregard for suds and water made my "Si se puede" enthusiasm chanting and clapping abruptly cease. See, I was stuck behind you for a 3-mile stretch, and by mile 2, my left hand plug nose vomit floating at the very top of my esophagus, the scent still haunts me. Other than your lack of hygiene, we've rubbed elbows at several soirees. You always have a different face, but that left skinny pant leg rolled up green grunge tee, bicycle lock and back pocket always gives you up. Costume that grants you access to commiserate with other clothed brethren. Poverty to you is romantic. You're skinny like fashion. When our kids skinny like famish, you appropriate struggles so you have different styles to choose from. Chat t-shirt being your favorite. Berets, button collection on messenger bag, indigenous weave bracelets from Aeropostale. How else would you earn your place at juking for justice parties with funky ass faux leftist friends smoking 8s and drinking PBR 40s out of brown paper bags? You watch us with West Side Story shark eyes. Start trends of conditions we're still suffering with. My reality for you is fad, not some shit we do to be your muses, neither amusement nor comrades. What irks me is how someone can want to fight every struggle when none resonate, resuscitate your being. Feeble attempt as if white privilege could be revoked, but still want your ego stroked like, dude, you are so political. And that's a badass Chet t-shirt. You hopscotch from advocating for green cards to Greenpeace, cause you ain't leaving shit behind but guilt, and that's real. Trying to be my neighbor, you always swaying, impartial, and intoxicated at the hipster vortex of doom. That would be the Damon North Avenue, Milwaukee. Never cared to meet mom or pop. See the faces of people who call your swanky neighborhood their community. Your makeshift Wicker Park portal, we are not. You are guests, so check yourself. Che Guevara isn't the only Latin American symbol of resistance. Read a book sometime. Let's let Che have a rest, shall we?
este evento cada 2 meses en Pilsen, en el local que se llama Cultura en Pilsen. Escribimos nuestro propio material y lo presentamos al público de memoria. O a veces presentamos material de otros poetas que son reconocidos, como en el caso que hizo Juanjo, que presentó de Neruda. Neruda y Darío. So, siempre estarán invitados. Y de Juanjo. Sí, será un placer presentar nuestro trabajo. Gracias por todo. Gracias a los músicos. Tener a Juanjo y al 8 que se escapó ya. Buen hecho. Soltamos. You guys want one more? Five more. This one gets me tired, so. Whoa. Sí, que no sabe nada.
vamos a tomarnos una foto. Eso es un chorreado. ¿Dónde está? Con eso fue que no me crié. Todos los artistas. Se fue ya la Ah, ya fue a comer. Mira, mira qué Que dijo concurso. que iba a... I know, but they're trying. There you go. They're trying to get the people in the show. Un momento para la foto.